Билигин эһиэхэ саха ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын төрүттээччи, Саха АССР народнай худуоһунньуга сырдатааччы Иван Васильевич Попов эһиил төрөөбүтэ 105 сылын туолар. Бу күннэргэ Таатта литературно-художественнай түмэлгэ бэртээхэй тэрээһин буолан ааста. Бу туһунан кэлэр сюжетка билсиэҕин. Хадаайы сирэ-уота хаһааҥҥытааҕар да ситэн силигилээн турар. Чээл күөх кырдалга сиэдэрэй сибэкки дыргыл сыта, намылыйа устар Таатта үрэх ыраас салгына, хатыҥ чараҥ суугунун сипсиэрэ, киһи эрэ айыах-тутуох санаатын уһугуннарар дьикти иэйиини саҕар буолуохтаах. Бу айылҕата кырдьык кыраһыбай баай туохта ыраас уонна туох киһи туһатыгар киирэр. Манна бу алаас уонна туох холбоо эрийэ уута ыраас интэриэһинэй иһирэ. Үөрэҕи сырдыгы тарҕатарга анаммыт саха норуотун дьолугар ытык Тааттаҕа кэлбит Дмитриан аҕабыыттан силис тардыбыт удьуор утум уруһуйдьут Поповтар балаҕаннарын копията Хадаайы түмэлин биир кэрэ бэлиэ сиригэр турар. Балаҕан дьиэни 2000 сыллаахха Эрнст Алексеев үтүгүннэрэн туппута. Худуоһунньук Иван Васильевич Попов талаана кэнчээри ыччаттарынан салҕанар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр. Күн бүгүн ойуулуур-дьүһүннүүр искусство эйгэтин төрдүс көлүөнэ бэрэстэбиитэлэ Вера Попова салгыыр. Эһэтэ Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Иван Иванович Попов сиэтэ сылдьан кэрэ эйгэтигэр сыһыарбыт кырачаан Верочката күн бүгүн художественнай училище студентката. Бу күннэргэ Вера ийэтинээн Мария Семеновналыын айылҕа кэрэ көстүүтүн уруһуйдуурга дьарык ыыттылар. Пленэр кыттыылаахтара балаҕаҥҥа тиэрдэр Таатта талаҕа хаймыылаах хатыҥ чараҥы холустаҕа түһэрдилэр, лиискэ уруһуйдаатылар. Александраттан истибитим. Иван Васильевич Попов хадьааннара кэлэн үөрдэллэр диэбиттэрэ. Мин бэйэм Иван Васильевич эмиэ аймаҕа буолабын, бииргэ төрөөбүт төрүтүм ити бииргэ төрөөбүт быраата Иннокентий Васильевич Попов хос-хос сиэнэбин. Миэн уруккуту уруһуйдуугун? Бу масланы хаһан да уруһуйдуу иликпин, холунан гынар, холунан көрөөрү гыммытым. А так художественный класс бүтэрбитим. Бу тохпутун таллыбыт, локациябытын, бу айылҕаны уруһуйдуур үһүбүт. Хуох урут хаһан да уруһуйдаан көрө иликпин. Урут училищеҕа үөрэнэ сылдьаммыт акварелынан уруһуйдуур этибит. Ата ол Теодонтан тахсыһым буолла. Бу постельнан уруһуйдаан эрэбин. Тоҕо таллым бу? Онтон арыйдаҕаны дьэ туохтан куттаммытым краска масланнан ол иһин буолан пастели эти боруобалаан көрүөм диэм. Дьэ бу билин туох уруһуйдаан эрэбитий? Билин бу халлааммын уруһуйдаатым. Онтон билин була ол үрдүк күнтүкпүтүн таһаарыахтаахпын. Онно буллаҕына бу маннык тутун диэтилэр. Онно буллаҕына бу туохтаргын көрөн көрөн бэйэҥ мунна толкуйдаан. Арый даҕаны билигин дьиһин ханьыах курдукпун уже харахпар көрөн эрэбин хайдах уруһуйдуохпун сөбүй диэммин. Ото бу локацияны биһиги тоҕо таллыбытый дии, потому что манна именно бу күн тыкпыт сири нигин дьэби курдук көрдөрөргө боростой дьаһанаатым. Тоҕо диэтэргин именно күн тыкпыт сиригэр били более тонально көрөргө уонна тымныы уонна сылаас оттеноктары буларга диэн хайаан именно баннык бу аллеяҕа үчүгдүк көстөр диэммит манна талан олордубут. Ким хайдах сөбүлүүрүнэн ииндьэ ким эрэ масланы оттук хэргиир, ким эрэ пастельга ордук хэргиир диэммит анаат бэйэлэригэр талларбыппыт. Оттон живопись өттүнэн, конечно, биллэн турар цветтерин таба таайарга, ханнык дьүһүннэри туттарга уонна айылҕа төһө кылларынан состояниетын иин биэрбит киһи ордук буолуо этэ дьаһаныы. Дьарыкка сылдьыбыттар үксүлэрэ да илиилэригэр аан бастаан киистэ туппут дьон диэтэххэ, бэртээхэй хартыыналары айан таһаардылар. Хас биирдии уруһуй хатыласпат кэрэлээх, ураты эйгэлээх буолла. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.